Hoi anō, kāre he pūtea i te tahua pūtea o tēnei tau hei tautoko i te kaupapa whāngai tamariki. Engari he ai ki te Minita i ngā take pūtea a Bill English, taihoa ake ka puta he kōrero i te kāwanatanga mō taua kaupapa. Heoi ahakoa tērā, kei te whakamihia tonutia te Minita e tētahi o ngā māngai o te kāhui mana ririki mō tana atawhai i ā tātou tamariki. Ka haere tonu te kaupapa whāngai tamariki ki tēnei kura o Pūau, ahakoa te kore pūtea a te kāwanatanga. Ka koa te puku, ā, ka ako te roro. E ai ki te Toihau i te Kāhui Mana Ririki, kātahi te whakaaro heahea ko te korenga o te whakatinanatanga i te kaupapa kai. Kāre he whakamā i tāwāhi te whāngai i ngā tamariki i te kura. Engari tā mai ki roto i ngā colonies nei, ā, kāre he kai. He aha te take? Nā, e ai ki te tumuaki i tēnei kura, kia kaua tonu ngā mātua e pōhēhē. Wētahi o ngā tamariki kei te tae mai, ka tae mai ki te kura me te kore kai, ko ngā pouako kē kei te whāngai. E ai ki te Minita, e 900 miriona tāra ka haere ki te mātauranga kōhungahunga, he 21 miriona tāra mō te mate rūmātiki. Kei te rongo au i te makariri o ngā whare kōhungahunga ināianei. Heoi, ahakoa te nui o te pūtea hei tāna anō, mēnā ka whai kiko ngā kaupapa nei, mā te wā e kite. Anzac Pikia, Te Karere.